Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó nyɔ̌nuzǎngbe, azǎn 24gɔ́ gbe ɖo zunsun ɔ́ mɛ ɔ́. Mi mɛ nyí agbo xwégbe tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí mi ní kpɔ́n ayǐ, mi xweyǐgbe fí ɖé hǔn mi ní kpɔ́n ayǐ, ɖɔ asú alo asi e ba mi ɖe ɔ́, é kún sɔ́ linlin mɛ có ɔ́, mi ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Mi ɖokpó mitɔn e ɖó asú alo ɖě ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǎn yíyí vo wɛ mi ná lɛ́ vɔ́ ɖó nú asú mitɔn alo asi mitɔn. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akpá énɛ́ xwé. Bó ka ná tunwun ɖɔ jí ní facture ɖé ɖo te, bɔ mi ma sú ǎ, mi ní yá wǔ tɛ́nkpɔ́n bó ɖe ɖɛ nú mɔ̌kɔtɔn. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú fí e nɔ lɔ ɖe ɖe ɔ́, jɔhɔn ɖagbe ɖe ɔ́, é wɛ mi ná jínjɔ́n. Fí e nǔɖuɖu ɖagbe ɖe ɔ́, é wɛ mi ná nɔ bó ná ɖu. É ná wa ɖagbe nú mi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, è nǎ lɛ́ sɔ́ azɔ̌ ɖó azɔ̌ jí nú mi, è nǎ lɛ́ sɔ́ mi gǎn ɖo nǔ gěgé kɔn. Wěkwín e mi ka ná zán é wɛ nyí 81. Mi mɛ e ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ sun ɔ́ ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ, bó ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ mi tɛ́ntin, bɔ xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ǎ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé din ɔ́, a nǎ kpé mɛ gěgé, amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, má ma a nǎ yi jɛ mɔɖíɖó awǔví tɔn mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn ɖě ɖó mi ɖe, bó já nya akwɛ́ ɖé alo bó já byɔ́ axɔ́ ɖé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná nyí mi kpatɔ́ bɔ mi kún ná ɖu winnyá ɖo akpá énɛ́ xwé ó. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, ní mi ba bó ná ɖe kpo kpɛɖé ɔ́, é ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná bɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ é ka ná nyɔ́ kpɔ́n nú mi. Nú mi ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ma nyɔ́ bló ǎ, mi ná bló nǔ gěgé gbɔ. Hǔn mi ná tɛ́nkpɔ́n bɔ ayi mitɔn mi ná ɖo fí ɖokpó, bɔ mi ná lin nǔ ɖokpó kpɔ́n. É ná zɔ́n bɔ azɔ̌ mitɔn nukɔn e ná tín ná. Wěkwín e mi ná zán wɛ 59. Mi mɛ e ka nyí weɖobǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí hwesivɔ́ sín akpáxwé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we, bɔ asú kpó asi kpó sín wǎn yíyí e ɖó a ɖe bó ɖo asú ba wɛ alo a ɖo asi ba wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌ ní mi tɛ́nkpɔ́n bó wlí bo nú miɖée bó bló économie mitɔn kpɛɖé ɔ́, mi ná tɔ́n sín wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn mɛ. Planète Saturne ɔ́ ka ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná dó tagba kpɛɖé mi ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Hǔn nú mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, émí ná cí kucɛn kucɛn ɖo lanmɛ. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Mais mi sɔ́ ayi mitɔn ɖó te, bó wlí bo nú miɖée ján wɛ ɔ́, bó ma décourager ǎ. Nǔ ɖěbǔ wɛ bó nyí wǔvɛ́ ɖěbǔ ɔ́, mi ná kpé bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɔ́n sín nǔglɔ́, mi ní tɔ́n sín xɔ mitɔn sá. É kún nyí xɔsá è nɔ nɔ, nǔglɔ́ è nɔ nɔ bó nɔ kpé mɛ ná asú nú mɛ alo asi nú mɛ ó. Mi mɛ e ka ɖó asú alo mi mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná jɛ nǔ gěgé lin jí, nǔ gěgé ná jɛ mi kpácá jí, mi ná jɛ nǔ vɛ́ dó asú mitɔn jí alo asi mitɔn jí. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú, ɖó planète Saturne ɔ́ ɖésú ɖɔ jí ɖó émí ná dó tagba kpɛɖé nú mi, bɔ tagba e é ka ná dó nú mi ɔ́, é ná nyí wǔvɛ́ ɖé mi ná mɔ ɖo gǔɖuɖu sín xó ɖé sín akpáxwé, héritage xó ɖé sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, tagba kpɛɖé ná ɖe kɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi mɛ nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó. Mǐ wá azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Pluton ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ vɔ́ dó gǎn lanmɛ nú miɖée, bó cí te ɖó miɖée wú, bónú lě e mi lɛ́n ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi kpé wú bó bló ján wɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 47gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ lɛ́ɛ ɖe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin tawun ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, ɖɔ nú ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó wlí bo nú hwɛɖée. È ma xlɛ́ ɖɔ jí ɖó éeǒ, émí hɛn jí émí ná tɔ́n xá súnnu élɔ́, bó lɛ́ tɔ́n xá nyɔ̌nu élɔ́, émí hɛn émí ná tɔ́n xá nyɔ̌nu élɔ́, bó lɛ́ tɔ́n xá mɛ lě ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn walɔ énɛ́ ɔ́, è nǐ ɖe sín walɔ mɛ mɛ. Má ma wǔvɛ́ ná tín nú mɛ ɖo sɔ gúdo. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ɖó nukún mi ɖe, akwɛ́ mi ma tlɛ ɖó nukún ǎ, gěgé ná tín bɔ mi ná nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e nɔ nu sigá, mi mɛ e nɔ nu shisha, mi mɛ e nɔ nu nǔ e ko nyí azɔn sín nǔ lɛ́ɛ ɖěbǔ ɔ́, è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná, má ma é ná vɛ́ wǔ nú mi ɖo sɔ gúdo. Bó ka tunwun ɖɔ jí mi ka bló sport kpɛɖé ɔ́, é ná lɛ́ zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Lion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá midɛɛ kpódó hagbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ kpó, mi mɛ kpó mi kpó kɔn nɔ bló affaire ɖé, mɛ kpó mi kpó kɔn nɔ wa nǔ ɖó kpɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin. Tlala mitɔn ní ɖo te, ní mi ɖó mɛɖé bɔ mɛ ɔ́ nyí Scorpion ɔ́, é ɖɔ jí è ma xa jí bó signer contrat ɖěbǔ xá mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 58. Mi mɛ e ka nyí Vierge lɛ́ɛ, nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, xó nyɔ́ ɖɔ mitɔn e ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná nyí kpíkpétɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ mɔ ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǎ ba bó ná nɔ zɔ kpɛɖé nú asú towe alo a nǎ ba bó ná nɔ zɔ kpɛɖé nú asi towe. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó planète lɛ́ɛ ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mɛ, amɔ̌ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, bó ka lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě ja bló ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è nǐ lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ cóbó bló, má ma è nǎ yi bló nǔ gbɔ. Bónú é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, planète Mars ɔ́, é ɖo gǔdo mitɔn, bó ná ná mi jǐdídɔ́ bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá mi mɛ Vierge lɛ́ɛ sín azɔ̌xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě mi já bló, xó ɖěbǔ ɖě mi já ɖɔ, alo nǔ ɖěbǔ ɖě mi já wa ǎ, mi ní ma bló nǔ ɖěbǔ kpó hwlɛ̌ndó kpó, mi ní bló nǔ bǐ xwíí kpó yɛ̌yi kpó, bó bló dɛ̌dɛ̌, é ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 42gɔ́ ɔ́. Mǐ ná ɖɔ mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ bó ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, è ma ylɔ́ mi ɖo invitation ɖé fí ɖé bɔ mi ná gbɛ́ ó, ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín tɛnmɛ ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ e ná yí wǎn nú mi, mɛ e ɖo mi ba wɛ bɔ azǎn ó jɛ ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, ɖɔ hwɛ ní lɛ́ wlí bo nú hwɛɖée kpɛɖé, bó ka tunwun ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú émí, amɔ̌ émí ná ɖó ɖuɖéjí. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ní a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ ɖěbǔ mɛ, hǔn hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí, bó kpɔ́n ɖɔ jí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn émí ka bɛ́ ɖ'é mɛ bɔ ɖagbe tín nú émí a jí, má ma wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e ná dó tagba nú we ɔ́, é wɛ nyí gbigbɔjɛ́ sín akpáxwé ɔ́. Gbigbɔjɛ́ sín akpáxwé, a nǎ ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ɖo fínɛ́. Hǔn hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó nyi su nú nǔ e a ma ná ɖu lɛ́ɛ ǎ, bó ka nɔ zɔ nú azizɔ. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, kɔndókpɔ́ ná nɔ mi tɛ́ntin ɔ́, é ná nyí ɖɔ jí ɖó mi ná lɛ́ vɔ́ wa nǔ gěgé ɖó kpɔ́, mi ná lin tamɛ gěgé ɖó kpɔ́, é ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó nyí Scorpion bó ɖo gbe ce se wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná sukpɔ́ ɖé nú we din ó, a nǎ mɔ hwɛɖée mɛ, bó ka lɛ́ vɔ́ mɔ mɛ e ná yí wǎn nú we ɔ́, bɔ hwɛ ɖésú ɔ́, a cí xwíí lě ɔ́, gbɛtɔ́ ná sɛkpɔ́ bó ná ɖɔ xó nú we, a sixú nyí súnnu, a sixú nyí nyɔ̌nu. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Scorpion ɔ́, ɖɔ jí ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète Pluton kpó planète Saturne kpó ɔ́, yě mɛ we lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo tagba dó nú mɛ wɛ. Hǔn ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e ja mi mɔ gbé. Có è nǎ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ní mi ka ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, planète Jupiter ɔ́, é wɛ mi ná tɔ́ dó, bɔ é ná wa ɖagbe nú mi bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná vɔ́ lí dǒ. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú nɔví mǐtɔn e Scorpion lɛ́ɛ ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ó. Planète Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná lɛ́ vɔ́ dó awakan syɛ́nsyɛ́n lanmɛ nú mɛ ɖo azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé bɔ nukɔn yi ná tín nú azɔ̌ mɛtɔn. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, ɖɔ nǔ ɖokpó ɖé ɖo byɔ̌byɔ́ mi wɛ nú égbé nú xomɛsin sín akpáxwé ɔ́, é wɛ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ kpó suúlu kpó, hwɛ sɔ́ kɛ mɛ kpó suúlu kpó, é wɛ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó mɛ gěgé sín nǔ ná jɛ towe jí, mɔ̌ jɛ́n mɛ gěgé ná lɛ́ vɔ́ yí wǎn nú we ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́ nɛ́, amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní é ka nyí ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, nǔ e nyí facture bó ɖo te lɛ́ɛ ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖe ɖɛ yě, bónú nukɔn yi ná tín nú mɛ, bɔ ali ná hun nú mɛ. Nú mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e ɖo gbe mǐtɔn se lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ó. É lɛ́ vɔ́ nyɔ́ wa ní wǔvɛ́ ɖé mi ko ɖó ɖ'ayǐ ɔ́, wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn é ja kpɔ́ngbɔ ɖó gbé. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní cí te ɖó miɖée wú, bó ma jó miɖée dó ó, bó tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ mlá awu émítɔn sín awa, bɔ ɖagbe ná tín nú mi, émí ná lin nǔ gěgé kpɔ́n bó ná ɖe nǔ yɔ̌yɔ́ gěgé tɔ́n ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí émítɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí fífá ɖe bɔ kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin. Nǔ ɖokpó ɖě mi ná tunwun kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ná wá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, bɔ mi ma se tónú miɖée, mi ma se gbe miɖée tɔn ǎ, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ná jínjɔ́n ayǐ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó gan ná xo din bɔ mɛ e ná nyí asú nú we ǎ, mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é ná sú bɔ hwɛ ɖésú ɔ́, a nǎ choisir nǔ mɔ̌kɔtɔn. Hwɛ mɛ e ka nyí Capricorne ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akpá énɛ́ xwé. Bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́ wɛ a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ ná. Akwɛ́zínzán kpɔ́ bɔ è ma lin tamɛ kpɔ́n, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ ná. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ɖésú ɔ́, nǔ e ná dó tagba nú we wɛ nyí gbigbɔjɛ́ sín akpáxwé, yovó ɖɔ système respiratoire, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔnywɛ́ Mawu gbɛɖótɔ́ ná we bɔ é gbɔn alɔnuzɔ́ wiwa wú, é gbɔn hanjiji, é gbɔn alɔnu sín nǔ ɖěbǔ wiwa wú ɔ́, è ɖɔ nǔnywɛ́ mɔ̌kɔtɔn wɛ, è ma sɔ́ hwlá ó. A tlɛ ɖó bac, a tlɛ ɖó nǔ ɖěbǔ ɔ́, nǔnywɛ́ mɔ̌kɔtɔn wɛ nyí ɖé tɔn. É ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná lɛ́ vɔ́ tíin nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú Verseau e ɖo gbe mǐtɔn se wɛ din ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, amɔ̌ xomɛsin mɔ̌kɔtɔn ɔ́, adingban wɛ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ná wá. A nǎ ɖɔ xó jɔ xó nú asi towe, a nǎ ɖɔ xó jɔ xó nú asú towe ǎ, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí célibataire Verseau ɔ́ ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná bló bɔ è nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú mɛ alǒ asi nú mɛ ɔ́. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí émí ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Tlala akwɛ́ ɖó nukún a ɖe bó nyí akwɛ́ ɖaxó bɔ a ɖo nukún ɖó wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún ná vɛ́ dó we ó. A nǎ ɖibla kpé nǔ, a nǎ ɖibla mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn yi dandan jɛ́n wɛ. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖó jǐdídɔ́. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a ɖo bǐbló wɛ, nǔ ɖěbǔ ɖé a jǎ bló ɔ́, hwɛ ní jó hwɛɖée dó, bó tunwun ɖɔ jí mɛ gbɛtɔ́ ɖo fínɛ́ bó ná gérer nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ ɖagbe ná tíin nú émí. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 78. Mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nǔ e ba mi ɖe din ɔ́ bǐ xwíí wɛ nyí ɖɔ jí ɖó mi ní vɛ́ kpé mɛ e ná nyí asú nú mi alǒ mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́. Ní mǐ ka wá hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́ wú gɔ́n, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí suúlu, hwɛ sɔ́ kɛ mɛ ní sukpɔ́ nú we, é ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná lɛ́ vɔ́ tíin nú azɔ̌ towe. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nɔví mǐtɔn e nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó sun élɔ́ ɖě ja fífó gbé din tlala égbé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí nǔ cikɔ ná sukpɔ́ kpɛɖé nú mi. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète Saturne ɖo ɖiɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kún ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó, amɔ̌ é kún ka nyí énɛ́ ná zɔ́n bɔ nǔ e è nɔ sa caki 1 è nǎ sɔ́ ɖó caki 2, caki 4 ó, è ma sɔ́ akwɛ́ ɖó nǔ jí dín ó, mɔ̌ ma nǔ ɔ́ ná lɛ́ kpo ta nú mɛ bɔ è nǎ sɔ́ yi xwé gbe. Ní mǐ ka wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Poisson ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó Poisson ɔ́ nukɔnyiyi tíin n'i, nukɔnyiyi tíin n'i bɔ ɖuɖéjí ná nyí étɔn ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖě ná tunwun wɛ ɖɔ jí ɖó è nǎ sɔ́ hɔn akpo gěgé ɖó rayon mɛ n'i. É ka gbɛ́ ɖó bló énɛ́ ɔ́ jí émí ná nyí ɖiɖetɔ́ alǒ énɛ́ ɔ́ jí émí ná kpínkpɔ́n wɛ ɔ́, é kún ná ɖó nukɔnyiyi ó. Hǔn a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Poisson ɔ́, wěkwín ɖě a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 17gɔ́ ɔ́, numéro 17, é wɛ a nǎ zán, bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Dame Wurabita, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bló Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó mi mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.